Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre racén modot gorór buli hoói drama gorér Bormár hókumotor ministar ókkolé. Ruáinggar mamolat Caina adde Raciyar sóiyi ciyára báci uiththé hoiyé Bangladecór ministare. Bangladecót nuwa rifuji boinné dé Ruáinggar maa boin duk far Tarkir omiloi. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormár hókumotor jomúri fous ókkolé adde Mog Bormá biyaggúlun mili Ruáingga ókkolór uore ektorfiya zulúm ar hámola gorí becbák Ruáingga ókkolóre bola zuri nizor adojja woton sára bái Bangladecót rifuji banaiyé. Bormár hókumote Ruáingga ókkolór uore nuwa gorí ektorfiya zulúm cúru gorí baadolóti hókumote rastagát, bazar sázar biyaggúlun bon gorí felonor zoriya Bangladecót sáhara loiyé goi dé híin faade yó Mongdo, Busidong adde Rasidongot asé dé Ruáingga ókkolóttu foittó din háibolla lage dé cisbis ókkol foijjonto faiti mockil óigiyé goi dé híanolla Uttor Arkanot asé dé Ruáingga híinoré hánar modot goittó zaibolla baáror NGO ókkolé Bormár hókumotoré hoóat roiyé dé foijjonto Bormár hókumote taráre aijja foijjonto ezazot nodor buli insáni hókkor dhaáyor torfóttu hoiyé. Baáror NGO ókkol Uttor Arkanot zai faillé hókumote keéngorí zulúm goijjé dé híin dekíbou buli baáror NGO ókkolóre zaito nodi Bormár hókumotor ministar ókkolé Rasidongor Anaprangor Ruáingga ókkolóre 6 cér soil, 9 cúana mas, 6wa fiañs, dui fálda ruún, tel 100 táka de, ek faba bisá nun di Ruáingga ókkolóre hánar modot gorór buli hoói Bormár hókumotor ministar ókkolé tamacá cúru goijjé. E hottó uddúa cúndor gorí hái nofaribóu dé saman híin nololíyo bezziti adde zulúm gorór buli elakar maincé hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Soil 6 cér niya, fúana mas de asé, ek zor, dui zor, tin zor, sair zor. Fúana mas 9wa, ruún dui kuwá, fiañs óiye de 6wa, tel óiye de 100 thák, baade nun óiye de ek faba bisá. Iín diyóre bola baziyal Bormá hókumote de asé, de asé añárar Ruáingar jan basaibálla saádde iín diyóre yá. Deikkó niya? Iín diyóre añárar Ruáingar jan basaibálla saádde iín. Toi eçé fúana mas dui góror bóliya. Buijjó né? Beggín dui góror eçé yá. Toi iínottú hísab gorí soó na, ek góror mazé hodin hodin foribó, buijjó né? Iín diyé diya. Iín noloileyó zulúm goré, embassy luwa foribó, eén gorá foribó, iín noloileyó de asé maa boinoré zulúm goittó saá, iín bola zuriya. Iín bola zuri luwa foijjé de tuáñra soó yá, fura duniyaye soó iín. Fura duniyairé bisar didde onorá, añárar Ruáingar bisar goró, onorá soó. Bormá hókumot añárar ki gorédde tuáñra soó. Soó tuáñra fura duniyaye soó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ek dhákottú háito loito ar dabai ocút honó kessú faito nodi, ar ek dhákottú manúic híin Bangladecót zai foran basaibólla saádde héçe yó hókumotor fous ókkolé taráre ruki felaiyé. Hás gorí ehón foijjonto Uttor Arkanot asé dé Ruáingga ókkolór bútore bec hissá maincóttu uácca tirácca din rait haça foredde asé buli decór bútottu hoór. Hítarar hañsé hánar modot de feçáibolla Arkanor bútore asé dé Ruáingga ókkolé dec bidecór somaj ókkolóre aros gorát asé. Gelde macór 28 tarík bicíbbar din mitin boccíl dé híba loi uddúa UN Security Councilot Rohingyar babote ek macor bútore tinbar mitin boiccé dé híinot honó ekkán mozbut fáisala niyolai nofari, sirif toskorar uore tinbaror mitin fúraiyé. Foóila duibaror mitinot honó kessú noóileyo, 28 tarikor din boiccíl dé mitin híbat Caina adde Raciyaye jenosaid gorédde Bormar sáñti duniyair muúntu tarár sóiyi ciyára báci uiththé bóli Bangladecór ministar Ubaidul Kadere hoiyé. Caina adde Raciyaye Ruáingga ókkolólla ek dhákottú hánár modot defaçár bóli hoi wada gorér, ar ek dhákottú Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí hótom gorí féládde Bormár militeri ókkolóre sáñt der bóli hoiyé. Ruáingga ókkolóre hábaibolla Caina adde Raciyar dhoilla dhoóñr dec ókkolóttu hánár modot Bangladecóttu nolager, lekin Ruáinggar mosolar hámicar hál tuwaibolla tarár sáñt ladde bóliyó ministare hoiyé. Jenosaitor cíkar boinné dé Ruáingga ókkolór fúañti UN Security Council tíaibolla nakam óiye dé hían bicí dhoóñr afsúsor hotá bóliyó Ubaidul Kadere hoiyé. Insaniyotir uore báfi Caina adde Raciyaye tarár rai bodolibó dé hían aijjó foijjonto Bangladece biccác gorér bóliyó ministare hoiyé. Bormár hókumot adde pablikor zulúmottú basi forannán loi Bangladecót foóñsi Bormár militariye dóri loi zai mari félaibó dé híanor dhoñrottú basi failleyó Bangladecót foóñiccé dé Ruáingga ókkolóttu hána, dabai, ebadot gorá adde fesraf fáhana gottí kessú kessú zagat ódor baáre mockil ógiyoi bóli kemottú hoiyé. International Organization for Migration, IOM mutafeke 5,01,800 Ruáingga refuji ókkolólla sirif 1532yán thatthi asé dé bóli hoiyé. Ziínoré borat gorí dilé ekkán thatthir fisé 327 zon lóti manúic foré bóli IOM or riportot leikké. Ziyánor zoriya maincóttu mockil óileyo, hás gorí maiyafuaindóttu dinor thaimot thatthi estemal goittí bicí mockil óigiyoi dé híano hoiyé. IOM adde UN ejensi ókkolé hálot torki goríbolla ham gorór bóli hoileyo, ehónor thaimot foijjonto bicí Ruáinggar maa bóindóttu forodaola thatthir zorurot óiye dé híanolla ze zintú fare híntu nizor foriso maincóre modot gorí faillé behétor óibo bóli kemot asé dé Ruáingga ókkolé aros gorér. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.